Palm Sunday ni kau no chung salai nai. Hosana Kchuther Raja se brom mai ye tong thou. Hingkhouhmo boi bai Khupor Kaham Johon, bsong pho 12, akhe mtang khe tang 2ma ni ching yo chung nai khe gbangma nuh ou. Boro wo Jihudi rao ni baoh panda wo Mousi bai Aron no Kchusoyang Isor bai khe kau saphai yagmo ni kautma se. Bo tini kaham khe yarung wo chung khuda khaoh ri naiha sing khe, bo tini yo Palm Sunday yo Jerusalem kuarenouh wo Jisu Khristo hahmo. Bung le aro wo Aron bai Mousi no Kchusoyang samo le, Israel nouhkhong boi yo bera bsa maha, maha, maha janja ni, abo bera bsa no brang la naima, janja ni nouhkhong wo tuibi ya naima, abo thai yag nai ni baoh panda wo. Are hing ye sa yag mi se. Aro wo Kchusoyang Isor bai Aron bai Mousi no. Khe abo ong mi ni baoh ye aro wo chung kaham khe pore nai khe nuh ou. Aro wo soi yagmo le chung kma hing ya nai. Aro soi yagmo le, je khe ong pho, je Israel nouhkhong wo kláising tongnai le abo le la nai nang se. Abo dei bung kuarenouh wo, bo Palm Sunday ni sal wo Jerusalem kuarenouh wo bung hahmo le, bung le Isor ni bera bsa ong ye ma hah ye mi se. Abo Israel ni nouhkhong ni brouh bera bsa nangmo dei, Kchusoyang sa ye rimo dei. Aro mo tini yo chini khathoinai nouhkhong rao ni thing yo pho, tini bo Palm Sunday le Kchusoyang Isor nini baoh ye, aini baoh ye hamyama, akhe jesuh pocha no, chini pap pocha no bung le la ni hing ye nini aini nouhkhong wo abo bera bsa ong ye phaimo ni sal, bera bsa ong ye hahphaimo ni jora hing ye chung si ye lamai kha nai. Aro mo ye tini yo abo bo Jihudi rao ni ba Israel rao ni calendar bai akhe tre gboing jati ni calendar le sisa phelaimo tong ou. Bo tal wo se, bo sal se, bosi poila ni tal pho tal kra, akhe sapta, poila saptama. Are hing ye brang no le sa yag ou, boro sastro wo chung bo Hingkhouhmo boi 12 ni 2, 3, 4, 5, boro chung bangma pore ye nai khe chung nuh ou. Are ong ba ye, brang ba le bo sal se poila borsi ni tal. Are ong ba ye, chung khathoinai rao ni baoh ye pho, chung bo Jisu Khristo bera bsa ong ye thai yo phaimo ni chingmai yo se, chung khathoinai rao ni thangmul pho enter, mane Kchusoyang Isor ni ha wo chung hingmo thangmul kta, chini poila salhama, are hing ye se chung bchi lamai khe ham nai. Abo ni skang wo le chung le pap dosa wo gbe yag ye, pap dosa wo chung kchao ye tongmo ni jora skou. Jisu Khristo Calvary cross wo thoipaimo ni yakgu wo se bung smai kta chung bai pal tang snamlaimo. Aro mo ye boro wo chung Khupor Kaham Johon no chung nai khe nuh ou. Khupor Kaham Johon no pho chung pore nailaigra na. Khupor Kaham Johon no le kma hing saphi tong. Khupor Kaham Johon bsong khe song 12ma, mtang khebu tang 13ma chi ye tang 14ma. Ro wo pore nai na. Are ong khe, brao khajli blai tui ye Jisu bai malai ni khorang ktor khe bodei sa ye thannglai ha, Hosana Kchuther Bagra ni mmung wo phainaiha Israel rao ni raja le ham kha. Akhe Jisu gada bsa maha la ye abo ni sahka wo ka ye achouh ha. Sastro wo soi yagmo dei khe, Ta kri di, O Zion ni bsayouh, nai di, nini raja le phai ye se tong ha, gada bsa ni sahka wo kabi ye. Are hing boro se ou. Bo Zakaria bsong khe song 9 mtang pho tang 9, boro wo chung nai khe nuh ou. Boro wo pho sa yagmo khe, Bo kautma soimo tong. Bo Zion ni bsayouh rao no khabahcha di hing yagmo le, abo nai skang wo aro wo brang no bahai bsaoh mthoi yo pho kai kosto khe ye brang le sleing kláimo bai baha ye sleing klái ye ma tongmo khe se abo Roman sorkari ni yak wo brang le ma tongpaimo ni jo se arphuh wo. Khe aboro wo brang kosto ong mi ni baoh ye se brang le Kchusoyang ni thing yo brang le kahsamo tong se arphuh wo. Brang kahsamo tong se. Hing khe brang khe choung ha, arphuh wo bini yagra yaksi yo Hosana, Hosana hing ye modon ri ye basuh tongpainai rao khe, taoh wo neng khe kma hing nai, Jisu se being tai biaram pho hamri yo, kana no pho nuhri yo, akhe thoi no pho mthang yo, akhe jeba chini bahai bsaoh mthoi yo nangmo ma rao no pho Jisu se rimai ou. Are ong mi ni baoh ye bo bung le, kma hing nai, tuimungma phrungnai rao bai pho kaham khe bung le ksama khe salai ye bung le samai ou. Are hing brang khe choung ye se, brang khe bahai bsaoh mthoi yo pho, kma hing nai, tuikhouhmo, phiouhmo akhe mai nai hing ye brang khe, brang expectation Jisu ni thing yo asamo tong se. Kaugboino, abo bahai bsaoh mthoi yo pho Jisu Khristo le tuikhouhmaimo no. Khe abo ni slái le, abo ni slái ktorkuh le chung mkoih bai nuhmai ya ma, abo pap wo thoimo, chini phola so thoikle khaohmo, abo no se Jisu le, abo no se naisuhmo. Abo ong mi ni baoh ye se bung bo purthimbi yo tini yo bera bsa ong ye nini aini nouh wo hahphaimo le, abo thoimai naima, abo jonom wo thoimo kroi yama abo no mchem ni hing ye phaimo, abo se chini baoh le important. Bo bahai bsaoh mthoi yo pho chung le Jisu ni thing yo tongnai rao le chung le hammo mai nai, chung uana nai kroi. Tini yo bo Palm Sunday le Kchusoyang Isor chung no khaphoih ye bini sajla no chung no ri mi se nini baoh ye, aini baoh ye.